そろそろ来ます。頭脳が来ます。あ、Thank you。いや見てこのサイズ感。おかしいでしょう。似合う。Thank you。ウィルソン TV をご覧の皆様、こんにちは。ウィルソン上田でございます。今日はですね、ウィルソンの頭脳と呼ばれてます。シカゴの本社から、開発の責任者を長年やってもらってますボブさんに日本に来ていただきました。で、せっかくなのでゲストで今日こうやって一緒にお話を聞きたいなと思ってます。僕もボビーって呼んでいいかってちょっと聞いてもらって。Is that okay that he calls you by Bobby? Of course. Yes, Okay, please. thank you. じゃあボビーでよろしくお願いします。はい。せっかくなのでいろいろなことを伺いたいなと思うんですけども、まず最初になぜボビーがウィルソンっていうブランドに入社したのか、ウィルソンというところで仕事をし始めたのかっていうきっかけをもし教えてもらえればと思うんですけど。Well, I started as an intern in 2001, so a long time ago. Very fun company to work for, so I was very privileged to get that role. After I graduated, a couple of years in between, I had a couple other jobs. Wilson called me back and asked if I wanted to come back full time, and I said yes, of course. 僕も26歳でウィルソンに入りました。He also came to Wilson at the age of 26. Yeah. We're like brothers. Yes. 今年でちなみにおいくつなんですか？ So how old are you right now this year? 42. 先輩です。先輩。先輩。ジャパニーズ先輩。私41。So he's actually 41, so Yes. 1 year older. 日本人は年の差が大事ですから、 So 先輩です。じゃあ同じぐらいの多分時期に多分ウィルソンに入ってるんだと思うんですけど、そうですね。今までどんな製品、どんな商品に、どんなカテゴリーに携わってきたのかっていうところをちょっと教えてもらいたいんですけど。So when I started, my first project as a young engineer was the Bayardo stringing machine. It was revolutionary at the time, in some ways still is, but at that time we had no string machine to build off. It was a totally new project, and so sky was the limit, right? And so that was really empowering start. After the string machine, it gave me additional responsibilities for squash, and then badminton, and then eventually performance tennis. I got to experience a lot of different category responsibilities at Wilson. ボビーが思うその要はプロダクト、ウィルソンというブランドのプロダクトの強みとか、要はストロングポイントっていうのがどこにあるのかっていうふうに感じているのか聞いてもらいたいんです。I think the strength of the brand is that it's the total tennis brand, right? It's not just rackets. It's bags, it's string, it's grips, it's apparel, it's shoes. We have the total tennis brand, and I think that's the great thing about Wilson. Wilson brings authenticity, like with Pro Staff line, brings craftsmanship, brings expertise. You're getting a performance, very quality product, very performance-driven product. And I think that our years in the sport prove that. I think that the innovation that we come out with year over year proves that. I think you can't beat a Wilson racket. ボビーが思うその要は選手たち、ウィルソンといえばやっぱり長年いろんな選手たちがやっぱりこう選んできたブランドだと思うんですけど、やっぱりそこをウィルソンが選ばれる理由としてボビーが感じるその開発の分野で感じる部分というか、感じるウィルソンが選ばれる理由って何だと思いますか？ I think Wilson is trusted. I think that allows them to try it for the first time. And as I said, I think you're getting the best performance. And as you continue to grow and your game improves, why would you switch? You're getting the best performance from a trusted racket. There's no reason to switch. So when players start playing with the Wilson, they keep playing with the Wilson. その中でも、ブレードっていうラケットが一番今プレイヤーの中でウィルソンの選手たちの中ですごく多いラケットかなと思う。
で、僕ら日本でもこのブレードっていうラケットはこれだけのフランチャイズの中でフィーリング、やっぱ打感の良さっていうところをすごく大事に感じてくれるお客様に選んでもらってるラケットかなと思うんですけど、開発のボビーの立場から見てブレードというラケットは他のフランチャイズに比べてなんかどんな特徴があったり思い入れがあるかとかっていうところもしあれば聞かせてもらいたい。Blade is a very aspirational racket, right? You have to be a very good player. And you have to aspire to be a good player to really get the maximum benefit. But over the years, it has been constantly tweaked and constantly improved with innovations like direct connect, like 45 technology, like our new stable feel. And it's just, we get good feedback from our top players of how it can be improved. And then the engineers make it a great effort to constantly be tweaking, better. So over 2 decades almost, it just keeps getting that much better. プレイヤーの世界のトレンドって要はスピン系のテニスからフラット系の回転の少ないボールを打って戦うような、グリップの厚さもね少しずつ薄くなってきて、そういう多分プレースタイルに変わってきてると思うんだけど、僕らがやっぱり今ボビーとこうやって話をする中でやっぱり開発というか要はラケットの担当者からどんな要望が出てて、例えばもう今までは結構スピン系のラケットの要望って多かったような気がするんだけど、やっぱりそこは具体的に変わってきてるのか、そしてウィルソンとして、未来ここから先新しいラケットを生んでいく中でやっぱりスピンに特化したもの、なのか、それともやっぱり新しいテニスに特化したものを合わせていくのか、どういうふうな今流れを感じてるのかなっていうとか教えてくれる範囲で教えれる範囲で教えてもらいたいな。日本語もちょっと難しい。ごめん。Of course. So that's why we have so many different racket types, is that people have different playing styles, playing characteristics. There definitely are trends that come in like cyclical, right? But they're either going to be playing more spin or less spin, slice shots, or everyone's on the baseline or everyone's coming forward. So that changes, but ultimately, tennis is about time. Like you want to give your opponent the least amount of time possible to hit the ball, and sometimes that can be more power. And if you hit with more power, then sometimes you have to, keep the ball in by spin, right? Because the court is always 78 feet long. Another way is to just hit the ball flat and keep it low, and maybe the shot isn't as powerful, but what it comes down to is, did your opponent have more or less time to react to the ball? And the less time that they have, the more chance for success that the player has. 僕は個人的にクラッシュが大好きでもう愛してるんですけど。That's his favorite. He loves it. Oh, okay. Good. 例えばクラッシュとかシフトとかってこの中でいくと比較的新しいフランチャイズだと思うんだけど、この例えばクラッシュそしてシフトっていうところの、要は作るきっかけになったのは、例えばこういう素材が手に入ってできる技術ができたからこういうラケットを作ってみようっていう風な動き出しなのか、それともやっぱりユーザーとか選手の声でもっとこういうラケットが欲しいっていうところに応えようとした時にこういうラケットが生まれてきたのか、これどっちなんだろうっていうところがちょっと個人的には気になってる。Yeah, it's a good question. So sometimes it's a person asking for something. Sometimes it's a technology of the moment, a new material. For Clash particularly, this started by someone asking, what if, right? What if we made a super flexible racket that was still torsionally stable? What we found after making hundreds of samples, right? That we were able to capture power and spin in an unexpected way. And that matched up with the trend at the time of players swinging more vertically, and we got this really great playing powerful racket that somebody can have fun just swinging out, right? Sometimes teach tennis, you got to be steady and slow, but Clash you can really rip it and have fun, and the ball goes in and you have fun again. So
Clash particularly was just started by being allowed the time and the space to go answer a question that hasn't been answered before. なるほど。ってことはどちらかというとユーザーの声とかマテリアルとかっていうよりも、もうダブルラボの中でこういうの作ったら面白いかもしれないっていうところから生まれてるっていうことだよね。私はいろんな人からそのダブルラボっていうかイノベーションセンターの凄さっていうのは、漏れ伝わって聞こえていて、あなた多分言ったと思うんだけど、そこをまだ僕も見たことなくて、ただやっぱりそこがやっぱりうちの根底にあって、みんなやっぱりグローバルのチームと話してもやっぱそこからの自信っていうのをものすごく感じることが多いんだよね。だからやっぱ僕らはそこをすごく逆に言うと信じてるし、やっぱそこで行われていることがなんかどんなことが行われているのかなってすごく想像もするし、それを逆に言うと中にいる人としてそこのやっぱり魅力というか強みというか他にはないものとかっていうところが絶対あると思うんだけど、他のブランドで、そこを逆に言うと教えてもらいたいなって本人の口から言える範囲で。It's a good question, and you're welcome to come anytime. いつでも来てください。You can come back. Thank you. The Innovation Center is a great place to work. I'll be honest. There are a lot of jobs that, especially for engineers, that are quite boring. Wilson Innovation Center is not a boring place to work. There is always something to do. We have the building is built on the concept of speed, right? To go from idea to product as fast as possible. And if I wake up one day and say like, I'd like to do this. My job is to go in and into the building and do that, and start out by sketching, draw it in CAD. We have wonderful industrial designers and CAD engineers. Do you want to break in or do I just keep going? That would help me a lot. ボビーのカバン持ちでいいからちょっと1週間ぐらい隣にさせてくれる時間を作ってくれって。ジャパニーズカバン持ち OK? But more than that, you can hold my bags, but also if you have an idea, you can draw it on a piece of paper, or we have, like I said, we have our industrial design team. They can flush it out. We have a CAD engineer, draw it in 3D CAD. We have a machinist in back. They can cut a mold, cut a prototype, whatever. We have rapid prototyping machines. We can make 3D print very quickly. If it's a tennis racket, we have the ability to lay it up in carbon fiber and mold it right there. And then, by the end of the week, we have a tennis court in the building. You can test it right there on our court. Track the spin and speed and everything. 夢のような時間ですね。ちょっとたけしに言ってもらっていいですか、たけし。僕らテニス、多分見ていただいている方もそうだと思うんですけど、やっぱもうテニスを好きな人からしたら夢のような多分場所だと思うし、それがやっぱりその短いスピードの速いタイミングで作れるっていうのはすごいよね。だからもう本当にある意味まだそこに足を踏み入れない方が今後のためにもいいんじゃないかなと思うぐらい、でもそのぐらい聖地なんだろうなっていう、僕らにとってのねっていうのを伝えてね、ちゃんと。それこそ選手とかの要望に対してもそこで答えてたりっていうところなので、イノベーションセンターで、日頃やってることっていうのが多分このチューンプロで多分できると思うんですけど、実際にそのクラッシュとかシフトの測ってもらって測り方もちょっと一度取りたいなと思うんですけど、やってもらえますか？ Demonstrate on the Tune Pro. Okay. Thank you. Okay. ちょっとじゃあやってもらいましょうかね。Yeah. ボビー。What? そんなに大きかったの？今多分見てる人は僕ら同じ高さの椅子にもう一回プリーズ。同じ高さだと思うんですよ、目線がね。Wow. Yeah. Same level ね。Yes. Everybody's But the same level. ちょっともう一回プリーズ。Wow.